mui olonge ek lombor dhormo purot, ei line-o je amare iddur luksan guri dilo, mor ala je 3 bighe guri madi. 3 bighe madittun prai 1.5 bighe, 2 bighe moto jiyegoi, mane bana 1 bighe guri jaga age. Ei se jagano mui hi gurim ekkene? Mui olunge Dharmapur ek nomborottun ei 132 KV line, Namsai to Meo KV line-or ekko land affected oye victim. Te mui hobor pelunge je ingille ei majot 12 tarigot, May maj 12 tarigot nahi Joint Action Committee-e Madhupur Hajongparat meeting ekko rageye. Se meeting-ot te mui je welcome gorong se meeting-o. Kintu dugor bepar olode hi hoi, ei je amar 132 KV line-o je Namsai to Meo, Dayunpuri, Oboipur hoite, ecche Oboipur, Jyotipur, Santipur, edokke guri te Dharmapur par oyegi. Je amar hi hoide bap beiyor je mane hi hoide osohai manjor je jaga puri jiyegoi, ei pillar khara oye, tar tanyon edokke guri jaga nosto oye, suguri gaj bor bor docche suguri gaj pojjonto nosto oi jeyegoi. Te mor grievances olode, te thik age, ei je hi hoi, mui ek somoy halin bappong, ei Joint Action Committee jokke nahi goton oye, ibe amar jadotte bohut baledi guribo, amar iye hi hoide edokke gorib dukkere sebo, amare hi hoide dugottun sugot anibo sedokke mui bappong. Te hintu phole sele amare judi ei somoyot judi hi hoide CDFI, ei Chakma Development Foundation of India judi amare hi hoide ei dugot sat no dido, hi hoide ami honodin mane hi hoide ei compensation khotipuron no pebatte joggo no olongun. Te amar ikkunu order se darai oi jiyegoi CDFI NHRC do complain file guri di, ei amar ami Dharmapurottun 26 family victim oyei, aro Dayunor se circle-o iyegun milinei sele 108 poribar ami hi hoide victimize oyei, tarareyo ami list iye gurinei iye gocchei. Te jehetu ami senotte CDFI re bohut bohut antorik dhonnobad, ei tara iye gocche de. Te dugor hoda olode, ei je amar Joint Action Committee-e se somoyot amare hono rini no sai, bor bor suguri bagan nosto or, jaga JCB loi huni dedon, hi hoide amar hi agede idur iye olode. Te iye amar olode hi hoide self sustainable oi porede olode amar ei jaga ugure nirbhor, ei jagattun mane hi hoide ei saj baj gurinei ba bagan iye, bagan sagan gurinei ye ami amare ami develop gora pore. Te se jagat judi olpo jagayo judi ama manuchune are peladon sokke somoyot, te seni je manob odhikar, ei hi hoide hononor, je jen amar manob ijebe ekkan rights thai jaga, ta pore iye, ta pore jen hi hoide sei jaga nosto onado ami Joint Action Committee iyettun, hono ekko organization-o iyettun ami hono sedokke iye no pei, te senor bepar ninei ami bohut dukkito. Te iye se somoyot judi ami ejo song tenga compensation judi order pass oye, ami ejo song compensation no pei, ei 132 KV line-or jara jidukko nahi victim agi, te se iyegan amare pebatte bilinei tara iye gorana dorkar, amare sahajjo gorana dorkar, senire hi hoide iye pottani dege dena dorkar, hingiri pebong, hedekke iye pebong. Te luckily amar CDFI siyot intervene gocche, te ami hi hoide at least order-an ole ekku mane pass oye, je ami aja guri agi ekdin pebonggoi guri. So, mui olunge ekko Dharmapur hulli, ek nombor Dharmapurottun, muiyo ekko ei je 132 KV-r victim manuj muiyo. Je muiyo ekko victim onusare ei hodagan mui ekkena hobar sangotte. Je ejette 12 tarigot amar Mohendro sir-e je meeting ekko rageye, mane rageye biline sunnong. Hajongpara hi Madhupur na sidu, Madhupurot. Te mui bises gurinei mane ei hodagani tarare hobar sange olode hi nang hoide ei bana hi nang hoide meeting golle no obo, senok gurinei jeni mane hi nang hoide jemen ikko mui victim ijebe ei hodagan hitte hongor mui. Mui hodo sangotte olode ami je 132 KV line-no je ecche, ami CDF, hi nang hoide je order-an pass guri di amare, hi nang hoide pass guri dede olode ami jitte gurinei iyen ami sunnei hobor peyei. Te hintu amar aro je compensation pebar elo, se compensation ebo no pei ami. Tar mane je 12 tarigot meeting-o gotton ni, amare aro mane ekkan jado ijebe sip purinei amare babinei, tar mane se iyeganiyo amare ekkena tuli dhoroni, tuli dhori tulona dorkar bilinei mui mone gorong. Tarare mane onurot ragim, ei Joint Action Committee torobottun mane iyen tuli didak. Te mui olunge Dharmapur hulleni KB line-o affected oye manuj mui. Hintu Joint Action Committee agedi mane hissu amatte accept no gore. Ebarot Mondro sare jokke ecche accept guri dibo bilinei asa ragei ami. CDFI amare bohut agottun dhuri suruat hoide sahajjo guri age. Ami tatte he dhonyo dhonyo guri agi. Iyen asa ragei hintu Mondro sare jokke meeting gorelli ama jabbi hotte te hiju mane Joint Action Committee-re iye sohojogita guri dibo bilinei iya asa ragei. Te ei je aro ei 30 tarigot seminar ei Itanagorot je iye oye, hi hoide ei nani bade je hi hoide iye launch guribar elo From India to India se boibo. Te seyet nahi hi hoide amar Mohendro babu, Mohendro sare je sidu iye jeye. Te se jinisaniyo hi hoide te judiyo sidu jeye, ei ground-ot ami se jinisani hobor pana usit. Ami ground-ot hobor no peye bade sokkete hobor pette te sittun tara nahi hi hoide ei AAPSU-ttun mane iye hi hoide interrupt gora heyondoi iye gurinei. Te seni hi hoi se jinisaniyo mui request ragem, mane hi hoide edekke ground level-ot o hobor pana usit. Seni hi hoide ami ground-ot mane edekke adamot theide se manuchchune seni hobor pana usit. Adamo iyettun concern pana usit, mane hi gele hi hobakkoi, hi hona usit. Te haror loi hissutte mangsulla sulluk nei gurinei se iyet deganayo ami hi hoide amar edekke ground level-ot ham guri ijebe amar seniyo dukko. Te je aro jiyeni mane mo ijebe de egong ba ama ijebe hi nang hoide gelle polabot hi nang hoide iyet Itanagorot je meeting-an gocchon doi tara, se meeting-ani hi nang hoide ami public-e hobor no pei. Mui iyen sunyong gelle hille nahi, gelle hille na homole dekko. Ama Mohendro sare hotte. Te hi nang hoide sittun ette somoy Joint Action Committee-re tar mane hi hoi member gaonburore hoye gurinei ei hodan sunyong mui. Ta muottun niji, dayen tai motte nei hoye. Te se member gaonburogune jigun tara Joint Action Committee. Amare do hi nang hoide hono jone meeting-ot no dagon ba nabile more no dagodok meeting-ot ba more dagibak ei hodagan noi. Aro onek jidukko ama adamot ekso hi nang hoide ekka bujo tujo manuj agon. Se manuchunore ekjonore no dagon tara, senokko guri noyo hon. Se iye mane ei hodan hobar sangotte mui olode senokke no do, hono senokko gurinei sube sabe mane ham no gottak. Te senokko gurinei judi ole malen amaro ekkena gom no lagegoi. Je meeting-an gottonni amaro biret je hobal dol biline bhai bong juni ama puroti juni tara hoda hoi don. Bile ami abo hi hoi Joint Action, iye, iyen do sorry, power giribor hi nang hoide, compensation no pei. Hono se hodani ekka tuli dibak ni.